Ne garip bir kalem. Herkese merhaba. Bu demir altı çizim için almaya hazır mısınız? O zaman acele etmeniz gerekiyor. Çünkü bunun için sadece 1 dakikanız var. Şimdi başlıyoruz. Kızlar, sakin olun. Bu kalemi nasıl kullanacağımı anladım galiba. Onun yardımı ile 3D çizimler yapabiliriz. Aslında bu çok havalı ve kullanışlı. Sadece kağıda çizmekten çok daha ilginç. Şimdi size bisikleti nasıl yapabileceğini göstereceğim. Vay canına. Cool. Tadam. Bence gayet iyi oldu. İlk kez için yani.